Ce matin, en me promenant sur une plage, j'ai vu une fille avec sa mère et sa grand-mère, toutes les trois, les seins à l'air. Et je me suis dit en mon fort intérieur que nous en sommes en effet à 3 générations d'impudeur, qui ne me semble pas avoir rendu la femme meilleure. De la pudeur. J'ai lu quelque part, oui, dans mon cœur, qu'elle survient avec bonheur à chaque fois que l'esprit rougit d'être enfermé dans un corps. Et Platon me l'a aussi confirmé. Il disait, en jouant comme je joue sur les sonorités, soma, sema. C'est-à-dire que le corps, même le plus beau, n'est qu'un tombeau. Quelle horreur! D'où la pudeur de l'œil de l'âme lorsqu'il s'aperçoit qu'il vit dans un cercueil. Je prétends à l'éternité de toute mon âme, mais mon corps me rappelle à chaque instant mon éphémérité, ma fragilité, mon insoutenable légèreté. Souffrir, vieillir et mourir. Et pour les contenir, je n'ai trouvé que la pudeur comme élixir, doux breuvage qui me fait supporter le pire. La pudeur, avec la secrète envie de devenir invisible. Et on a beau contester, pester, protester contre le hijab, il joue néanmoins ce rôle, celui du voile de notre laideur, pudeur, de celle qui a presque honte d'être un corps, ou honte d'être assimilée à un corps. C'est le cogito, le je pense de la femme pudique qui porte le hijab pour nous dire je ne suis pas un corps, pas encore, pas tout à fait, jamais. Je suis pudique, c'est réel. Mais cela veut dire que je prétends à quelque chose de surréel, de plus haut, de plus fort, de plus grand que moi, et dont la valeur symbolique n'est pas moins réelle. Le hijab n'est donc pas le voile de l'irhab, de la terreur, ni celui de l'irhab, de la ferveur, mais celui de la pudeur. C'est-à-dire que j'ai honte d'être moi, tout simplement, et très humblement, honte de n'être que moi, au point de vouloir me voiler la face, comme le disent tous les mécréants ou tous les méchants.